Паян Раҫҫейре пулас салтак кунне палӑртаҫҫӗ. Ӑна пирӗн ҫӗршывра 1992-мӗш ҫултанпа уявлаҫҫӗ. Апла-тӑк кӑҫал ҫак куншӑн ҫавра дата. 20 ҫул ӑна уявлама тытӑнни. Пулас салтак кунӗ кӑҫал республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ ӗҫпе пӗр вӑхӑта килчӗ. Чӑваш Республикин ҫар комиссариачӗн Канаш хулинчи пуху пунктӗнче салтака кайма ят тухнисене Раҫҫей Президенчӗн полкне таса тивӗҫе пурнӑҫлама янӑ ятпа савӑнӑҫлӑ мероприяти ирттерчӗҫ. Элитлӑ ҫар чаҫне кайма ҫак кӗрхи призывра Чӑваш Енӗн 15 ҫамрӑкӗ тивӗҫ пулнӑ. Унта лекес тесен сывлӑх вӑй-хал енчен ҫирӗп пулмалла. Ҫавӑнпа ятарлӑ медицина комиссийӗ ҫамрӑксене тӗплӗн тӗрӗслет. Халӑхра калашле ала витӗр кӑларать. Кӗркунне чӑвашсан салтак тумне пин ҫамрӑк тӑхӑнмалла. Ку вӑл пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан икӗ хут сахалрах. Халь ытларах пулас салтаксен пахалӑх енӗсене шута илеҫҫӗ. Вӗсен 20 проценчӗ аслӑ пӗлӳллӗ пулмалла. Каякансен 30 проценчӗ режимлӑ ҫар чаҫӗсене каять. Чи малтанах президент полкне лекекен тата ытти ҫарсене каякан салтак тумӗ тӑхӑнтартнӑ каччӑсене Пухӑннӑ пунктӗнчи тӳреме строя тӑратрӗҫ. Кунта вӗсене Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин, республикин ҫар ӗҫ комиссарӗ Александр Макрушин полковник, влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, комиссариат сотрудникӗсем, православи чиркӗвӗн представителӗсем тата, паллах, ашшӗ-амӑшӗ кӗтсе илчӗҫ. Ҫамрӑксене салтак ӑсатма Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем, Афганистанри, Ҫурҫӗр Кавказри хӗҫ-пӑшаллӑ хирӗҫӳсене хутшӑннисем те килнӗ. Вӗсем пурте инҫе ҫула тухакан йӗкӗтсене ҫарта чӑваш салтакӗн ятне ҫӳле тытма чӗнсе каларӗҫ, тивӗҫе пурнӑҫласа каялла тӗрӗс-тӗкел килме ӑнӑҫу сунчӗҫ. Дорогие друзья!